Betting chua ilung ta pen mene na main DQ zeng kai ket ba mai gumara sam news kede sa Zeme ko ne salya gara dele China Ministry of Defense China kede kangum bena spy mramdu rehe zata toime bone United States kede du kasya ben dam gaize Taiwan kede gu pakak chebe sungkling gu duim fuige Taiwan kede kan tukpe Taiwan string ke miki hingbe dora katanang be security risk lose US mene penugu hnei di bige reimro kumene limhang ze pokumro guided missile destroyer danain DQ ze cruises kui damai ge sungkling pirotet pe zegene bilung ka rebeng ke chulei je salai People Liberation Army Eastern Territory Command gu haik lege samsabe pe spokesperson Colonel C ne zinain DQ ze kai sumai ge palam rang chi chia kai ze danain DQ ze cruise kui damai ge United States kede gu nei di be USS Benfold United States 7 fleet gu nei di be padung ne Taiwan nai China kede gu sungkling pirotet pe hige China mene tingim biagane US gu nei di be padung pirotet pe palamchira pizbam dele je sale China mene sa je United States ne plui plung somakche punui gu duire me spy medu apo kilometers hacket reactor set pakak chebe sungkling gu duim fui Taiwan kede kan tukpe Taiwan strait ke pirotet rose kede re de di gu hinde freedom of navigation sungkling ge lungze ne teze rung nai nei di be pirotet rura Taiwan kede du ten sabdam teze petrol di tu tet sebam de lei je sale anui hai mina na chigai ra ilei China mena duina lungo di bedelo Taiwan kede je punui kede lei je sale za apo sungkling kung Taiwan kede taga bambe sungkling du punui kede gu sungkling ramlang plang cham je kede de be kede ke lei je chakai zbam de lei Sri Lanka kede gu bhi ket hange raje de pe tu gai glo pe acting president nai los rok Sri Lanka kede gu prime minister to gai pe pezine Ranil Wickremesinghe du zinain di ke zeng kai sumai ge sungkling duina lungo de bedelo Sri Lanka kede gu raje de pe president ka chi bahange pata se pe to je ka kalangai de lei je sale marasam pogamene sa je Ranil Wickremesinghe ne apo presidential election ge dulas alaha pernam Sri Lanka podu jana paramuna SLPP party gu body pe nai Janata Vimukti Paramuna JVP party gu body pe Anura Kumara Disayana ke du president election ge duini lei je sale zai apo presidential election ge Ranil Wickremesinghe ne Sri Lanka ke gu body pe mera memina haina ringe mine kan che balam lia ga bele sikum ne hazuka ka dak pe ge Ranil Wickremesinghe ne bot haket himre medai ngolei zai dulas alaha pernum ne bot reactor set kana ngode lei je sale United Kingdom Prime Minister Boris Johnson bamge gunei komina hankro zaket member of parliament mene conservative party gu body pe nai United Kingdom gu prime minister ka chi beto rahange I'm a member of parliament cruzaket mene election contest ze Boris Johnson pakle le rame mine kanche balamge lega bele sikumne hazuka kadak pe bamge candidate jinang to di berame du to kangwa bege zinain DQ zeng kai sumai ge United Kingdom prime minister candidate nalang be contestant hangna former Chancellor of Exchequer Rishi Sunak nai Foreign Secretary Liz Truss ne Conservative Party gu body pe hang na hang qualified te peteleise sa Graham Brandy ne sandu pet kai delei chige Rishi Sunak ne board hacket himrosna ngolei zai Liz Truss ne board hacket kroi gu chum ngodelei za salei zai chogu mena apo election ge dui pet mena United Kingdom gu Prime Minister ka chibe te gu delei za salei za United Kingdom ke gu ka chibe Prime Minister hange hna kum chit ke minge mama ge haim nata ge pechi ga gulei je sale Punjab police ne zinain DQ zeng kai sumai ge kizit romedung gangster mina hangna du embrister bakna klogne ka ka pegne kapche ni lei je sale Punjab police ne saze aime kizit romedung gangster mina hangna ji je menprit manu ko sanai zarup rupa lei jai teti bek pe ke zeng kai squeen takmai Punjab Mansa district ka Punjabi singers leuti chi pe bizine Sindhu Mosewala tingkum kate set pedu gimine kapse kame bode leize police ne sale NDTV ne mara sampo guys kizit romedung gangster nai Punjab police ka pehi ge news channel hange pe me bang wabungne ka pe bangwe camera person hazen biapi gimine kapto bileize sale zai apo ka pehi ge Punjab police mina hangchum ka zam ze reugi ge telura pungai de leize sale Government of India gu representative
Indian sorkri ke lege hinding sabse samsam duine piting ge somak jarang chiche kaise naga political group anui naga kadai lungzone te be kadai ke changhim rajai naga kadai ngulu rahangke government of India Indian sorkri ta ge kadai ki zabe bakyang naramanai tati beting kum changna za cross kui kum bai ke zimbre ke naga pistok loga de leize saze bambeze panzai nai chigai hobe leisi documentary evidence eketu ga leize enensen IM ne danain dike ze cross kui damai ge sale NSN IM ne apodo ge rangchi che kaize naga pistok loga de leize saze bambeze panzai nai chigai hobe leisi documentary evidence kapai ke ze chum tingkum changna za grooming ge framework agreement naga ke dei enensen IM ne news bambe pepera rangai ze swin samge betate sainte go be gumse eketu ga leize enensen IM ne sale is a Nagaland government parliamentary committee on Naga political issue ne India ke dei go body pay Prime Minister Narendra Modi nai Union Home Minister Sri Amit Shah tu enensen IM nai Naga political issue deuge dedom samgarai rahang kugai loje kemgai lu becangge enensen IM ne sale anui hai mena ne chigai ra ile enensen IM ne anui Naga ke dei gu pi pai Naga national flag lamge palamrang chiche kaize Naga ke dei gu pi pai ze anui Naga political identity pului concept pe perimba ne pului rang liagai be pi pai le sai Naga pistok ke government of India ne dedam ze wangchang lag ra zai lutona ra kam pobe madodu phezet lag le ze sale NSCN IM ne pekyun sangle lisi kwang lia pet pe lisi the Nagalim voice ke enensen IM ne saze National Socialist Council of Nagaland isak moiwa hange anui Naga ke dei gu pi pai Naga national flag se pram pezet se gu pi pai cultural flag te rahang government of India injas sokri ne riang lang za rangai beze madodu phezet bamra numak leize teti bege pe ke uze kai stroke Nagalim voice ke rogai dele Supreme Court of India India ke dei go samram beki dilang hulang bene zinain di ke uze kai sumai ke all news co founder Mohammad Juberdu nim pe ze ka banki gene luper ka rahang phyoga dele zai Supreme Court ne Mohammad Juberdu Uttar Pradesh na Delhi ke first information report FIR case na ka gai bedeuge India ke dego samram beki hulang dilang bene case lai na te ro kham gai ze Delhi police ne palam ka thai rahange sam hepet kai dele zai Supreme Court of India India ke dego samram beki hulang dilang bene Tihar jail go superintendent kabang ki rehe ze pasri de be petai ge rangai ze Mohammad Juberdu zinai sumai tingi kunta stroke ninge kabang ki gene phet pe kara le ze rangai dele Chief Minister office ne danain dike ze cross kui damai ge haim na ta ge pechi guys tini ka ke sumai sang ne Manipur Chief Minister Bambeki Chief Minister Secretary nungge hasang matiki gurazai Chief Minister ta ge inkya gu raphe makpe tingmi kule ze rang chiche kai dele aize Chief Minister Secretary ne sumai sang ne sokri ku mata te ze rihi ga lu ben rame ine ze te ke lu rahangele ze sale aize Manipur Chief Minister N Biren Singh gu Secretary N Geoffrey ne sampechi guys tini ka ke sumai sang ne Chief Minister Secretary ke hasang matiki gun makpe tingbik no visitor day ze lugai gu le ze sale palam ane sumai sang ne Manipur Chief Minister N Biren Singh ne sokri ki gu mata rame te ran rihi ga lu be ine ze te ke lu rahangene le ze sale zai anuin te mena ne sumai sang ne Chief Minister Secretary ke no visitor ze hasang matiki gu raphe makpe tingbik sandu pe ka blu gumze mi haim na ne haba gwak cha ta to kan samga rahang kyam gai dele ai gina na mai gu mara sam news ka loi ga dele pi guys an kingani mele indu to dele